Sejam muito bem-vindos à prática para remover obstáculos, solução imediata e concretização. Faremos um ciclo de 108 repetições dos códigos de Gregory Grabovoi. Esta prática deve ser realizada diariamente, por no mínimo 21 dias consecutivos. Encontre um lugar tranquilo, respire profundamente e relaxe. Concentre-se visualizando uma esfera prateada à sua frente. Imagine então a sequência numérica, também na cor prateada dentro dessa esfera. Agora, respire e sinta. 9 1 6 8 8 7 4 1 8 8 9 Agora, imagine a concretização dos seus objetivos. Sinta em seu coração gratidão e alegria pela bênção já recebida. Veja-se participando desse desejo com felicidade e realização. Respire. Imagine-se dentro desse desejo concretizado. E sinta em seu coração e em seu corpo a vibração positiva que isso lhe traz. E nessa frequência, vamos às repetições. Os obstáculos da minha vida são removidos com facilidade. 9 1 6 8 8 Ativado. Eu consigo a solução imediata para os meus problemas. 7 4 1 Ativado. Eu sou uma pessoa abençoada e sempre concretizo os meus objetivos. 8 8 9 Ativado. Gratidão. 9 1 6 8 8 7 4 1 8 8 9 9 1 6 8 8 7 4 1 8 8 9 9 1 6 8 8 7 4 1 8 8 9 9 1 6 8 8 7 4 1 8 8 9 9 1 6 8 8 7 4 1 8 8 9 9 1 6 8 8 7 4 1 8 8 9 9 1 6 8
8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8,
7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7,
4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9, 1, 6, 8, 8, 7, 4, 1, 8, 8, 9, 9,